Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladanga Media News Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Yián tó uggwá video clip, ibá óilde Mogor media. Hotá bicí lamba hoiyé. Dendá hottú dehó de ibá añárar NUG Hawaii hókumotor lukúiyer de asé zimmadar Aung San Suu Kyi, Aung San Suu. Yar baade e moigga ite de asé Aung San Suu Kyir foto yián diyóre bicí burara lofz ókkol estemal gorér ítarare. Te foila cúrut hoódde hondilla, Maundor Nakaka gáñthire de asé Arkan Mog bagi ókkole, Arkanor de asé Mog bagi ókkole kobza gorí baade hoóde Aung San Suu tará zibá hoóde special, mani tonzim ókkol banai raikké, ítara hoóde Arkanor maze Mog loi adde Musolman loi de asé fosad badai dibolla buli de asé special banai raikké de NUG Hawaii hókumotor de asé, zimmadar zennúa, Aung San Suu asé, ítarar hoóde awaz ókkol bodoli giyé goi. Ítarar awaz ókkol bodoli giyé goi, ítarar moksod de mani, Arkanor maze Musolman loi adde Mog loi hoóde fosad badai don. Ite bicí lamba hoiyé, añí lamba no zai, akérit zai hotá bura hoiyé. Te hoóde Butidongore kobza gorí baade yó Mog bagiye tuáñra hoóde 190, 500 tonzime hoóde lekáleki ókkol goijjíla. Mog bagiye gór furai dibálla Rohingyar, Mog bagiye Rohingyar zulum goijjé. Bengali ókkol, ite Rohingya de no hoór, Bengali ókkolore zulum goijjé, ei sei hoi lekkíla. Te yá yó, Mog bagiye Maundor Nakaka gáñthire Maundore kobza goijjé, te yó lehó goi na. Yá yó lehó goi na. Endilla hoiyóre de asé, raunda, raunda hodún hotá hoiyóre de asé, te Aung San Suu re de nam loiyóre hoór, Aung San Suu, añárar Nesan Loi, añárar Kuthong Him, inore bekkúnore de asé, hodún bura bura hotá hoódde moigga ite. Toi Aung San Suu, zendilla ók, íba uggwá NUG Hawaii hókumotor uggwá unji, uggwá zimmadar ala dorojar. Ar Kunesan Loi, Kuthong Him, ítara yó tará zaga tará asé, lekin Mog bagi ókkole ze tarikor maze Arkanor zominor maze Rohingyare zulum gora dóijje, Nesan Loi nize baze aiyóre, ita íbar Facebook ot leikké Mog bagir hélaf, oinno oinno midiyar maze de asé, nizor zubane interview diyé de, onora fúinno, zara Burmese buzó, onora fúinno de óibo. Ítara Mogor hélaf awaz tullíl, Mog bagi ókkolor hélaf awaz tullí. Buijjó né? Añí oinno gín no hoóir, óite fare kessú koumor hélaf ó táit fare, mani hókkor jomator hélaf ó ítara awaz tullí de asé, de endilla asé. Lekin añí ziyán dekkí, añáttu ziyán gom laiggé, yían añí onoráre hoói fúnai de, yían onorá bekkúne fúinno. Hás gorí Nesan Loinge sáde, añárar Kunesan Loinge Mog bagir hélaf awaz tullí de tarikor maze, Butidongor maze Mog bagi ókkole kobza gorí, Butidongor maze bicí manúic Mog bagi ókkole mari félaiyé, bicí zulum goijjé Rohingya ókkolore. Iín duniyar moddé tuli dóijjil Mog bagir kosúri. Yar baade Maundor maze deikkó onora, Gudarfarar maze 200, 250 foijjonto gura gura fuain, maiyafuain óite, komzur óite, Bangladecor maze dáizar goi de híndilla kessú Rohingya ókkolore Mog bagiye drone loi hámela gorí, ere asé mari félaiyé de bombari gorí. Iínor hélaf ó Nesan Loinge de asé, íbar Facebook maze lekáleki gorí baade yó, oinno oinno zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview diyé de nize hano fúinno. Héçe Mog bagi ókkole oinno military uore de asé, ítara elzam de de hásá, hon héçe military no accíl, hín goijjé de Rohingyare maijjé de hín óiye de Mog bagi. Te Mog bagi zendilla zulum gorédde óile, zendilla military hókumotor Min Aung Hlaing e Rohingyare genocide goijjé, Mog bagir uore yó endilla ekkán case óibo, ítara tu huciyar óon sa. En hoiyóre, Nesan Loinge de asé, nize baze hoiyé de asé, midiyar maze, nize íba Facebook maze lekí de asé. Te iyáre nam dóri iyáre moigga ite de asé, ítarar hélaf awaz tullí de, Aung San Suu adde, Kuthong Him adde asé, Kunesan Loinge ítarar de asé, hélaf awaz, bura bura lofz loi ite hoódde. Te íba óilde Mogor midiya. Te hákikotor maze, Mog bagi ókkole, ziín de asé, Butidongor maze zulum goijjé, ar Maundor maze zulum hátta aijja foijjonto, gorát asé, Butidongot. Iín military hókumote goijjé de, héndillattún, yíattún aró bicí dobol zulum, yá Moge gorédde. Yar age goijjé de, iín tó Moge goráiye de, adde goijjé de. Military hókumot accíl hísabe, Borma hókumot accíl hísabe. Buijjó né? Te ehón bekkúne zano, duniyaiye zane ehón. Te ítara Mog bagi ókkole zulum gorédde, iínoré de asé zafaibolla, iínoré de asé duniyair mottú luwaibolla buli óre de, ziín hodin midiya ókkol toiyar gorí diyé, ei endilla endilla midiya, iín aró bout bicí táit fare. Deikkó onora, beci namdar midiya uddúa. Hátta RFA midiya uddúa, itarar de asé, fokkó óiyore hóbor tulle Mog bagi ókkolor. Añí bout bar itarar komor maze lekí de asé. Tuáñra hóbor tahkik no gorí, Mog bagi hoódde héndilla hoódde misá hóbor kiyólla tuló? Ziyánor zoriya ettór uggúa RFA midiyar bodnam óibo. Tuáñrattú ín tahkik gorón sa. Eén hoiyóre dó añí nize lekí de asé, bout báin de, RFA midiyar komor maze goli lekí de asé. Ítara ín saáne fúnone hoói no fari. E dekí de dhoóñr dhoóñr duniyar namdar midiyar uddúa de asé, Mog bagi ókkole kini felaiyé de héndilla dehá zar. Ítara nize goijjé de midiya ókkolo baade yó. Moge zulum gorédde Ruáingaré, íinoré záfaibolla bóli, misá háñsa hóbor ókkol tulíbolla, ítara midiya ókkol toiyar gorí diyé de, tulí raikké de íin baade yó, duniyar hodún namdar dhoóñr dhoóñr elektronik midiya asé de, íinor uddúa ítara Mog bagi ókkole dekí de ítara uddúa kini félai, kobza gorí félai, índilla dehá zar. Tóile hákikotor maze Ruáinga ókkolóre Mog bagi ókkole Bútidong maze de, Mogor maze beca beci zulum goijjé gorér. Íinoré tará zulum gorédde, íinoré cubaibolla ítarattú ki gorá forer? Ei Ruáingar hodún murubbi ókkol, ziíne Ruáingar hókolla ham gorér hoór, almuhim gorók goi no gorók goi añí kiyá no zair, ítarare e bodnam ókkol goríbolla soó ite ki hoór? Zará Barmís buzó ite beci bura bura hotá ókkol hoiyé. Midiya ibátti añí dulambár no zair, añí kena gorí fúinni gom no lage añátti. Zendilla óibok, íin Ruáingar murubbi. 10cán mari ekkán óile Ruáingar fokké ítara hotá hoó, hamó goré. Íin bout zone bout dhíla hoibó, añára íinoré, ítara ki hoór, ki no hoór, íinoré ítara Facebookot, ítara Twitter maze guli guli sai. Zará Barmís buzó, Ingilic buzó, onorá soódot óit fare. Buijjó né? Hás gorí Bútidong maze de, Mogor maze ziín zulum ókkol goijjé Mog bagi ókkole, íinor hélaf foóila cúrur maze Runesiyan Luinge tuillé. Íbar Facebookot leikké, Bormá zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview diyé de héndilla asé Mogor hélaf. Tuáñra zulum gorór Ruáingare, eén hoiyóre. Buijjó né? Añí hóraf buijjí, tai añí kiyá no zair. Añáttu sirif muánolla ítarare dite mone hoó de, hókkor jomat zenno asé ítara support no goré, support no goré de no goré, ítarar hélaf hodún ham goré de, añí yían Allah bóli ítarare dei no faitám, ar noóile ítarar laine ítara thík asé. Buzón né? Bos añáttu óite fare fura Ruáinga koumottú yían Allah gom no lage de, hókkor jomat zenno asé íbare ítara dei no fare, íbare support no goré de yían Allah gom no lage de. Lekin tará hodún ham goré de íin koumolla dota hamot aiyé mor báiyain. Ar Runesiyan Luinge sábe ziín de asé, íbar Facebookor maze Mogor hélaf, Mog bagi ókkolor hélaf leikké de hoiyé, íin añára onorá hoói de yíattun aró beci ítarar gín dam de. Duniyaiye kiyólla koumor murubbi hísabe zendilla óibok goi, koumor lidar hísabe ítarar hotá íin fúne, ítarar gín de asé mesej hísabe, oinno oinno koum ókkole, oinno oinno dece ítarar gín fúneyó, fúneyó, ítarar gín hotá dóreyo. Añára onorá gín zeddúr no fúne, ítarar gín beci fúne. Kiyólla koumor lidar hísabe, koumor murubbi hísabe, koumor ektivist hísabe hotá buijjó né? Te añár dehá mozin, añár zana mozin, Mogor hélaf ítara hoiyé goijjé. Te yían ítattú bordac no óiye de, ítarare galali gorédde. Bura bura hotá hoódde mor báiyain, buijjó né? Te añí dur lamba no zai, baiththá gorí fúinne de, dur añáttu gom no lage, ítarar hotá añáttu cóma gorá no forer. Íte de asé foóila cúrur maze, Ong Comu ar de, Runesiyan Luinge ar de, Kutong ar de asé, nam dóri íte bura bura hotá hoór. Te buzá za de íte ahéri foijjonto bura hotá hoiyé de héndilla óit fare ítarar hélaf. Hás gorí Ruáingar hélaf, te iín hono fúna no forer, añí foóila cúrur maze fúinni de yían loi hotá, koume buzái, buzáibolla bóli hotá yían hoiyé de. Te mor báiyain, iín óiye de Mog bagi ókkolor fokkór midiya, ítara hosúri gorí híinoré cubaibolla duniyar muntu. Ei midiya ókkol endilla midiya, beca beci midiya ókkol dóri dóri raikké. Bana sirif midiya no, decór bútore endilla parti ókkol, tonzim ókkol ítara endilla banai banai raikké. E onora dehór, ítara ki gorér, ki no gorér, Ruáingare zulum gorér de iín dehór onora. Te ítara, zibá plan loiyé Moge, Arkanor zobinor maze asé de Ruáinga híin uggúa no raibó. Uggúa no raibó, aste aste ítara fúrai, fúrai fúraibo, ziyán duniyaiye hóbor uddá no faibo, hotá buzó no bái? Híinoré cubaibolla ei midiya ókkol tará toiyar gorí raikké de, hotá. Híinoré cubai no farer, añárar, satellite ottu foto ókkol loi fare ehón. Satellite zoriya bout kessú zani fare. Híinoré abbar, tahkik goríyore ki gorédde Moge ki óiye de, híinoré sóiyi hóbor loiyore duniyar muntu tuli dóredde honnúa hoi fare né? Ódode Ruáingar ektivist ókkol ítara. Añár zana mozin Runesiyan Luinge clear gorí hoi diyé, buijjó né, ki goijjé de iín, Ruáingar hondilla gorí zulum goijjé de iín. Hétolla ítarar nozoror maze Ruáingar ektivist ókkol hóraf ói giyé, ítarar hélaf ítara abas tulé de, hotá buijjó né bái? Te iín añárattú buzí fara foribó, zani fara foribó. Murubbi ókkole, zendilla hóraf goríbo gorók, lekin kissú gomó gorér. Kiyólla hoóidde hoi fare né, ítara ziín goré, iín duniyai fúne zane mor báiyain, añárar de onor lekáleki, onor hotá, añár hotá, zeddúr duniyai no fúne, ítara murubbi hísabe, koumor ektivist hísabe duniyai ítara gín fúne. Étalla hoóidde, ítara koumor mutallek, Mogor hélaf ítara bout kissú hoiyé yó, goijjé yó, leikké yó, añí dekkí, étalla hoóidde. Te ítarare bura bura hoilé de asé, gom no lage añárattú, kiyólla ítara házar óileyo Ruáingar murubbi. Ítara ze paáñtor maze ham goré, zeddúr, ala dorjar maze ham goré, onora de añí dur zai no fari hísabe. Golot goille dahái diya foribó añárattú. Yá murubbi hísabe tattú fúnaiya foribó. Bout zonottú ítara galali yó fúner. Bout zone galali fúni baade yó, honódin gailor bodola gail diyé de nái. Ítara mottor ziyán gorér, dekí de añí kissú ham Rohingyar koumor mutallek, Rohingyar hókor mutallek gorédde asé, Rohingyar zulum gorédde hínor mutallek duniyare zanadde asé, mor báine yián hoóidde. Te bout zone bout dhoilla hoibó, bura buzibó, añí sirif uánolla tarare dei no fari de, nizor hókkor jomaat zenno asé, zibá hók de halalir sáñte ham gorér, híbare support no goré, híbare tará de asé modot no goré, ar no goré de no goré, support no goré de no goré. Aró duniyar moiddé hodún hélaf ítarar hotá hoó de yíanolla bóli añáttu gom no lage. Óito fare fura duniyait, Rohingya ókkolottu yó, fura Rohingya ókkolottu yíanolla bóli ítarare dei no fare de endilla óito fare, lekin ítara hodún ham bála gorédde asé mor báiyain. Zendilla Mog bagi ókkole zulum gorér duniyare zanar yían, añár nozor ma yían bála. Etolla añí ítara ziyán bála goijjé yían hoóidde. Lekin burai goijjé de yían hoiyúm, hoiyí yó mumkin hoó tákiyum. Te Allaye Rohingyar murubbi ókkole Allaye hefazot gorouk, Allaye tarare hedayet gorouk, sóiyi gánore buzíbolla, sóiyi gán buzíyore sóiyi torikar uore aiyóre de asé, Allah, Allar nobi hoóide torikar uore aiyóre ham goríbolla Allaye tarare hedayet gorouk, Allaye tarare toufik douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.